Ya. José yachachik, alli punlla. Ñukapa shuti Silvio Gómez kan, 35 watata charini. Ñukaka Yantzaza tikipi kawsani, yachana wasipimi 6 de Octubre llankani. Chinka niki yachakpa kani. José yachachik, alli punlla. Ñukapa shuti Juan Pablo Jiménez kan. 38 watatami charini. Ñukaka Zamora kitipimi kawsani. Yachana wasipimi San Francisco llankani. Kanchis niki yachaypi kani. Imanalla, Pablo mashi. Imata ruranki? Ñuka llaktapa rayminami rini. Aynaka raymika kan. Raymika waykru killapimi kan. Imatapash rurakkuna, runa paktakkuna, imatatak mikunkuna? Chayata raymi may sumakta kan. Tukuy llaktata tantachinkuna. Wasi mashika aylluwan shamunkuna, chaymanta akcha kushikay tiyashkanpi tiyan. Maytakunanka kayllay takinata takinkuna, panashkunaka kushilla takikunata tushunkuna, wawakunata kushilla kanchapi kallpankuna, ñushurpi yayakuna mamakunaman ashatawan mishki mikunata karankuna, lumu, palanta, chuchi, kiwi, kuchi, ipaman, sera, akumishiwanta kunkuna, chaymanta yupaychana achik yaya kawashipashimi kunkichik. Imanalla, Pablo mashi. Imanalla ruranki? Ñuka llaktapa raymimanmi rini. Aynaka raymika kan. Raymika wayru killapimi kan. Imanapash rurankuna, runa paktakkuna, imanatak mikunkuna? Chakata raymi may sumakka kan, tukuy llaktata tantachinkuna, wasi mashika aylluwan shamunkuna, chaymanta achka kushikay tiyashapi tiyan. Maytakunaka kuyaylla tikinata takinkuna, pashñakunaka kushilla tukinkunata tushunkuna, wawakunaka kushillan kanchapi kallpankuna. Ñushukpi yuyaykuna mamakunaman ashtawan mishki mikunata karankuna, lumu, palanta, chuchi, kuwi, kuchi, kipaman sara aku mishkiwanta kunkuna. Chaymanta yupaychana Achillik Yaya waka wasipi kunkichik. Kayakama.